Амгинский улус. И, внимание, лидеры! По третьей дорожке, как говорится, юная звезда, восходящая звезда из Вилюйского улуса Иванов Аял. Внимание! Четвертая дорожка. С Узалданского улуса наградный чемпион республики спортивных игр Иванов Ведер Валентин! По пятой дорожке наградный чемпион республики, кандидат мастера спорта Сверхлевелинского ВУЗа Ишеву Дергенул Руфа Михаил! По шестой дорожке готовится к старту представитель команды СЛФУ. Я бы назвал Михаил Батур. Мубараков Рустам СЛФУ. По седьмой дорожке Чемпин Василий Таттисиус. И восьмой дорожке Захаров Ян, команда СЛФУ. Спасибо. Ждем старта финал 100 метров. Так, финальный забег на дистанции 100 метров среди мужчин. Основные претенденты на победу Руфов Михаил, Верхнеблийский улус, Иванов Валентин, Усалданский улус, Иванов Аял, Вилюйский улус. Дан старт финальному забегу на дистанции 100 метров. О, Иванов Валентин становится чемпионом. Тренируется под руководством Наумова Дмитрия Дмитриевича. Блин, туох уларыйда онтон. Уларыйда диэн көмөлөстүлэр, ыстаныыта барыстар, тренеры подводка диэн. Бэйэм да хананан көрбүтүм. Бастатан туран доруобуйа формалар хайдары киирэн түһүспүтүм. Саҕаламмытым уопсай бишит. Утарсааччылар хүдэ күсэхтэр этэ ким Рухов ыта киристэн дьэ основномда. Ото бары да үчүгэйдэр. Бары да үчүгэйдэр. Темный лошадкалар да бааллар. Ким баҕар эмискэ үчүгэй тутта көрдөрүөхтээх. Легкая атлетика инники да баар. Бэһэ утуйаратан бүгүн туу түһэтин дьэ диэхэ. Түһээбитим дьэ. Ох, кыбыс кынаада утуйаалбыт. Дьэ, Дойдугар сиэрдэтэн тумнатаҕын дии. Билэн турар сахалыы киипсит Саха сиригэр сиэрдээн тумнаах. Киһи саха киһитэ буолан сиэрдээхтин тумнаахпын. Өлүүргэ миэтэҕэйбит. Дойдуҥ сириҥ уотуҥ бу стадион кыһыл көмүс ыллык буолбутунан эҕэрдэлибит. Спасибо. Былааххын тутан хааска. Былаан, былаан, былаан.